No nii, tere taas kord siis loengusarja raames õppeaines auto integreeritud süsteemid. Eelmine kord rääkisime sellisest terminist või süsteemide kogumist nagu passiivne ohutussüsteem, siis täna võiksime teha ülevaate aktiivsetest ohutussüsteemidest või õigemini mõningast näitest, et ega neid lõpuni klassifitseerida nende omaduste alusel ja kõikidest sügavat ülevaadet teha võib olla veidi suur amps, aga ma arvan, et mõne näite najal saame ikkagi päris palju juba targemaks, aga veel üks telg selle aktiivse ja passiivse määratluse peal, et kuidas me neid süsteeme vaatame, võiks siis olla või lisadimensioon võiks olla siis, et kas tegemist on ohutus või siis juhiabisüsteemiga, et kuidas me need erinevad süsteemid sellise teljestiku peale paigutame. Ja üks selline levinud vaade näeb välja umbes selline, kus ma olen ka ise neid blokke loominguliselt siin ringi liigutanud ja paigutanud. Ehk siis kui me tänase grupitöö teema osas peaksime rääkima siin sellest vasakust ülemisest veerandist, mis on siis aktiivsed ohutussüsteemid, on siis hädapidurdussüsteem, eks ju, automatic emergency braking, siis elektrooniline stabiilsuskontroll, ABS-i süsteem, aga need on siis kaks süsteemi, millest me meie kursuse raames põhjalikult ei räägi, kuna need lähevad autodünaamika ja pigem sinna kereveermiku õppeaine alla, mis teil on juba läbitud. Et nendesse kahte ma ei hakka väga sügavalt sisse liikuma. Siis vaatame need teised veerandid ka üle, et mis siin veel huvitavat on, miks ma olen need mõningad plokid siin nihutanud oma nägemusest ühes või teises suunas. Näiteks kui me vaatame aktiivse poole pealt on LKA, LKH, lane keep assist ehk siis raja hoidmise abisüsteem. Kas ta on pigem juhiabi või pigem ohutussüsteem, mis teie hinnang on? See LKA, mis siin on täpselt keskel, kas ma peaks teda nihutama pigem see ohutuse suunas või pigem nihutaks teda siia juhiabisüsteemide suunas? Miks? Oleneb, mis funktsioonile täpselt teha. Oleneb olukorda, kas ta on selline, mis lihtsalt hoiab ja hakkab raja hoidmise abisüsteem ehk ta hoiab rada. ega miski juht ei reageeri, siis piirduda hoo maha, et see seisma. Vot seda pigem mitte, et ta iseennast ära pidurdab, see läheb natukene autonoomse juhtimise juurde juba, mis on siin niikuinii üle selle nii-öelda mitme sektori tõmmatud siin üleval. Aga ta ei ole see süsteem, mis ennast ise ära pidurdab tee äärde. Raja hoidmise abisüsteem on see, et ta tuvastab ära raja mingite tunnuste järgi, näiteks rajajoonte järgi ja keerab rooli, aitab keerata rooli selleks, et hoida sõidukit sõiduraja keskel. Täiendatud funktsioonidega on siis ka see, et kui me soovime näiteks rida vahetada, siis ta tuvastab ära, et kõrval on vaba koht reas ja suudab ka vahetada rida suunatule märguande peale. Et on ka selliseid süsteeme. Aga ohutusfunktsioon on tal tegelikult ju olemas selles mõttes, et ta aitab sõidukit hoida rajal. Ma olen ta ise paigutanud siia keskele, aga kui vaadata klassikalist definitsiooni, siis ta peaks olema pigem jah siin juhiabisüsteemide juures, sest ma toon järgmine kord selle juhiabisüsteemide ja autonoomse juhtimise siis sõidufunktsioonid
ühe ISO standardi järgi, vaatame need üle, et mismoodi siis juhi tegevused klassifitseeruvad erinevates etappides. Et see aitab mõista ka nende süsteemide olemust natuke paremini. Nii, siis meil on üks tuntud süsteem, mis siin on grupitöö teema ka, on adaptiivne püsikiirushoidja, eks ju, automatic cruise control on aktiivne juhiabisüsteem, mis aitab siis hoida, eks ju, eesoleva sõidukiga distantsi ja nüüd meil on siin 2 korda selline termin nagu park assist. Ma olen pannud ta nii aktiivse juhiabisüsteemi alla kui ka sellise passiivse juhiabisüsteemi alla. Miks ma teda 2 korda olen pannud siia? äkki aktiivne on see, mis idepargi päevas, see passiivne teklist ja laambrid, mis näitavad seda vahepeal. Täpselt. Ehk siis levinud on tänapäeval 2 eri varianti, et on passiivsed, mis annavad lihtsalt märku, et kui kaugel on takistus, kas siis ultrali anduritega mõõdetud takistuse kauguse kuvamine helisignaali ja mõninga mingite ekraaninäidikute abil või ka tänapäeval väga levinud on ju tagurduskaamera, kus me näeme distantsi ka objektideni. Ja teine variant siis see, et kus auto tuvastab ära parkimiskoha ja suudab ise rooli pöörata, autot liigutada, kas juht istub rooli taga või juht võib olla ka auto kõrval väljas, et on mõlemat varianti täitsa olemas, aga nüüd, kui me tuleme siia passiivsete ohutussüsteemide poole, et siis on meil olemas LDV, mis on siis LKA, ma ei tea, kaksikvendvõde, lane departure warning, ehk siis kui eelmine oli lane keep assist, siis nüüd on meil warning, ehk siis reast väljumise hoiatus, et kas reast väljumise hoiatus on juhi abi või ohutussüsteem. Et pigem ohutussüsteem on ju, et siis me peaksime ikka väga oluliselt selle kastiga siia vasakus suunas liikuma, et paneme ta siia alumisse vasakusse veerandisse. Siis mul on üks termin, mida ma olen eesti keeles siin kirjutanud, sest ma ei mõelnud välja ühtegi paremat terminit, mis oleks kas ingliskeelne lühend või siis eestikeelne lühend. Et siis pime, tähendab antud juhul pimedas nägemisulatust suurendavad süsteemid. Hästi siuke pikk ja lohisev nimetus. Ehk siis näiteks meil on autos olemas ekraan, kuhu kuvatakse mustvalgel kujul tee peal infrapunakiirgusest filmitud pilt, niimoodi, et me ei pea kasutama täistulesid, aga näeme sama kaugele kui täistuledega. Näiteks selline süsteem. Et jällegi, kas tegemist on ohutussüsteemiga või juhiabisüsteemiga? Vaadake, juhi abi jällegi süsteemi definitsioon on see, et eks ta abistab juhti mingisuguses sõiduki juhtimistegevustes, aga ma mõtlen, et ümbritseva tuvastamine on ka üks tegevus, mis sinna hulka kuulub, et võib-olla ta on juhi abisüsteemina käsitletav sellisel juhul. Jällegi huvitav kaalutluskoht. Et jah. Ja DM on siis jällegi, ma leiutasin uue termini digital mirror, ehk siis täna juba kommertssõidukite peal hakkavad väga tugevalt levima digitaalsed taavaatepeeglid, nagu te kevadel nägite ka ettevõtte külastuse ajal, et sellised asjad eksisteerivad. On keegi Tallinna bussis näinud? Uued elektribussid on, kus on digitaalsed, nüüd jälle kõik ütlevad, ma ei sõida bussiga, on ju. Et ükskord nägin bussi peal, läksin täitsa kohe sinna juhi kabiini juurde ja tükk aega jälgisin, kuidas need asjad töötavad ja tal oli väga hästi tehtud, oli see pikk lõõtsaga buss ja tal oli üpris pikk külje ulatus, et kuidas sa näed seda bussi külje seda tagumist otsa ja kuidas sa näed esimest otsa nagu ühe pildi pealt. Väga lihtsasti oli tehtud, oligi pilt jagatud 2, ta ei olnud päris pooleks, aga ta oli umbes niimoodi, et 2/3 või 1/3. 2/3 oli seda detailsemat vaadet, mis vaatab nagu bussi seda külje lähedat osa taha otsani välja ja 1/3 oli siis seda nii-öelda lainurk vaadet, mis vaatas pigem nagu isegi ettepoole.
et siitsamast sõitsin bussiga üle selle Pärnu maantee viadukti, oli näha, kuidas ühest kaamera vaatest oli kõrval sõitev tramm oli näha, teisest kaamera vaatest kõrval sõitvat trammi ei olnud näha. aga mõlemad olid ühe ekraani peal. lihtsalt sa saad, noh, tekib intuitsioon mingist hetkest alates, et kumma ekraani pealt sa mingit pilti näed, aga siis, kui me nendest kommertssõiduki toodetest räägime, siis nende pimenurga jälgimine tegelikult on palju isegi keerulisem, sest me peame vaatama ka ette-alla või kohtadesse, mida on väga nagu keeruline näha. ja digitaalse peegli puhul oli ju eelis ka veel see, et kui meil ongi näiteks kas lõõtsaga buss või haagisega sõiduk, et see kaamera pilt saab jälgida haagise nurka tagurdamise ajal. ja lisaboonusena, mis veel? kuna tegemist on video baasil töötava süsteemiga, et salvestada saab, see ei ole võib-olla peamine boonus, mis veel boonused on? me saame juba eelmiseid asju hakata, millest me rääkisime, juba saame kombineerima hakata. Okei, me ei ole veel rääkinud blind spot monitoring system. Ehk siis sama süsteem video alusel ju saab tuvastada teisi sõidukeid või objekte videotöötluse tulemusena ja pimedas nägemisulatuva suurendava süsteemina me saame ju ka öövaatlustehnika nagu infrapunakaamerad või siis valgusvõimenduse tehnoloogiat me saame kasutada samamoodi. Ehk siis, kui meil on see digitaalne peegel, sisuliselt sõidaks nagu päeval. Kui pimedas näeme ekraani peal niisugust sama selget pilti nagu päeval näeks. Ja viimasel ajal on levima hakanud ka veel pimedas värvide tõelähedane kuvamine. Ehk siis me näeme pimedas filmitud videopildi pealt värve suhteliselt tõelähedasena, nii nagu nad oleks päeval filmitud. Et ka sellised tehnoloogiad. Ja lisa, mis veel on hakanud tulema, ta ei ole küll väga tugevalt veel juurutatud autotehnoloogias, aga videotöötluse üks selliseid teadusarenduse pärle on 2D pildi pealt kauguste tuvastamine niimoodi, et sa määrad ära iga piksli kauguse, sügavuse mõttes. Ja seal on juba päris võimekad tehnoloogiad, et sa suudad, mingi maastiku pealt tehtud pilt, et see algoritm suudab hinnata iga piksli kauguse kaamera objektiivist suhteliselt täpselt. Et kui sügavuse hindamine sellisel kujul, väga huvitav väljakutse. Ja kui me kõik need asjad nüüd kokku paneme, et siis see digitaalne videopeegel lõpuks on oma erinevate omaduste ja võimekuste poolest inimvõimekusest, mis me tavalise füüsilise peegliga saaksime kasutada, on ikka igatepidi üle selles mõttes, et esialgu võib olla see harjumatu, aga lõpuks me harjume kõik ära sellega, et meil on piilarites videoekraanid ja suured peeglid autost väljapoole on kadunud. Ehk siis pime nurga jälgimine oli meil siin süsteemid ka osadel gruppidel, mõnel grupil oli kasutuseks, siis sellest räägime lähemalt mingi hetk ja siis ohutuse poole pealt, aga nüüd jällegi, kas tegemist on aktiivse või passiivse süsteemiga, eks ju, et kui meil on juhi jälgime juhti ja vajadusel sekkume mingite meetoditega. Driver monitoring system. Mismoodi sekkutakse? Kuidas me anname juhile märku, et kuule, et sa võib-olla hakkad natuke ära väsima? Paneme kohvitassi märgi põlema, et siis saab aru. Eks tegelikult on ka täna, nagu eelnevates loengutes mainitud, on väga lihtne meetod elektrilise roolivõimendiga anda erinevaid impulsse juhile. Ma nüüd ei tea peast väita, kas ka pidurdusjõnks võib-olla oleks õige sõna eesti keeles, kas pidurdusjõnksu rakendatakse
autode peal pole ise kogenud, aga rooli kaudu näiteks vibratsiooni või mingi muu sellise haptilise tunnetuse andmine, et see võib ka aidata kaasa. Siis tegemist, ma arvan, pigem ei ole aktiivse süsteemiga, kui me räägime juhi jälgimisest, et pigem on ta passiivse süsteemiga tegemist, et aktiivselt otseselt sõidukis juhtimisse ei pruugi sekkuda. aga siis on meil veel üks süsteem, mida siin analüüsitakse ka gruppitöö käigus, SRS-süsteem, eks ju, et kindlasti tegemist passiivsete ja samamoodi e-kooliga, et ohutussüsteemidega, mis on siis väga olulised, nagu me eelmine kord rääkisime. Läheks siis selle aktiivse poole pealt konkreetsete näidete poole, aga nagu tavaks on saanud, siis ma seekord teile reklaame ei näita, vaid vaatame siis neid olulisi asjaolusid ilma reklaamideta, et kes tahab, pärast saab slaidide pealt need lingid ette või leiab haridusportaalist YouTube üles need videod, et saab lähemalt tutvuda, aga vaatame siis esimest näidet, milleks on siis raske veok ja miks raske veok, sellepärast et veokite peal oli antud süsteem kohustuslik siis, kas oli aasta 2015 või 16 alates, on ju. Ja te näete siis ka sellist katsesõidukit, mis on niisugune pehme katsesõiduk, eks ju, et ei ole eriti mõistlik, kui ees olev takistus ikkagi autoga kokku puutub, et, et ei ole mõistlik segi sõita seal erinevaid neid katsesõidukeid, vaid kui see statsionaarne telk pihta saab, et siis õnneks väga suurt hullu midagi selle veokiga ei tohiks juhtuda. Küll aga tundub päris hirmus, jah? Vaatame, kas heliga saab. Ikka tuli helipoissi ka meil. Nii, juba oli tegelikult siin näha esiteks visuaalne märguanne, eks ju. Ja visuaalsele märguandele lisandub heliline märguanne, aga mida me ei tunneta või ei näe siin selle video kaudu, on ikkagi see, et juba kui seda märguannet hakatakse andma, on ära, võib-olla eesti keeles võiks öelda, laetud või pidurisüsteem. Ehk siis muidu on ju vastasel juhul, kui juhil on võimalus veel sellesse olukorda sekkuda kahe meetodiga. Üks meetod on see, et ta lajatab oma jala piduripedaalile nii kõvasti, kui ta jõuab. Süsteem saab aru, et juht hakkas pidurdama, ja teine meetod, mida juht saab rakendada, on ümberpõige. Ehk siis keerab rooli, proovib põigata, et siis juht saab ka aru, et nüüd juht on, või süsteem saab aru, et juht on ärganud, eks ju. Aga ikkagi, kui meil on aeg kuni siis pidurdusmaa lõppemiseni või see vahemaa, et me saame seda arvutada, et kui me sõidame näiteks 50-ga, siis me teame suhteliselt täpselt teatud teeoludes, kui pikk meie pidurdusmaa on, ja kui me mõõdame, et meie pidurdusmaa on ees oleva autoga muutunud juba kriitiliseks, hakkame andma juhile märku, aga nüüd, kui juht peaks reageerima, palju reageerimisaeg keskmiselt on? No päris nii kaua ei ole, ütleme 1 sekund on juhi reageerimisaeg. Ehk siis ütleme juht, ma ei tea,
vaatas kuhugi mujale, luges midagi telefonis parasjagu või tegeles mingite kõrvaliste asjadega ja nüüd mingi hetk ta märkab, et ees on mingi takistus sellest nagu märkamise protsessist kuni selle hetkeni, kuni ta jõuab piduripedaali põhja lajatada. Noh, võiks umbkaudu sekund kuluda. et küsimus selles, et kui me sõidame 50 kilomeetrit tunnis, kui palju teekond pikeneb, kui juht vajutab nüüd selle märkamise reageerimisajaga pidurit versus see, et meil on juba piduriteel laetud. nüüd hakkame õigel hetkel pidurdama või ütleme, kui kaugele pikeneb see pidurdus teekond 1 sekundi võrra 50-kilomeetrise tunnikiiruse puhul. jagame 50 3,6-ga läbi. Mitu meetrit saame sekundi kohta? No peaaegu 14, eks ju. Et peaaegu 14 meetrit pikeneb meil teekond. Ja nüüd on teine küsimus on see, et kui suur on sõiduki kiirus 14 meetrit ennem peatumispunkti. Vaadake, mis selle loogika küsimuse loogika mõte on see, eks, et me oleme siin suure auto peal juhid. Ümber suur mingisugune aagis on järgi, 70 tonni kaupa. Ja ees on takistus, seisab koha peal. Ei, see on see multipla. Küsimus on nüüd selles, et üks hetk on see, et me saame pidama siin, et stopp-joon on nüüd selle koha peal. Hakkame pidurdama kuskil siin näiteks. Kiirus langeb, mismoodi? Oletame, et meil on see kiirus on siin selle telje peal, joonistame siia mingi suvalise graafiku vahele. Ütleme, et 50 hakkab siit auto üleval pihta, 50 kilomeetrit tunnis, kiirus hakkab langema, mismoodi ta langeb? No võtame sellise üldise keskmise. Mõõdame mingisuguse kiirusanduriga auto peal, me seda ABS-i tööd seal ei näe. Et mitte rattakiirus, vaid sõiduki kiirus. Kas ta kiirus langeb niimoodi? No mismoodi ta langeb siis? Kumerad. Kas nõgusaks või kumerad? Kas ta langeb niimoodi? Teistpidi, see on jah tõesti kumer. Langeb, umbes niimoodi. Nii, me saame siin viimasel hetkel seisma, nii nagu oli siin selle videos oli näha siin selle pehme takistuse puhul, et napilt ennem seda jäi sõiduk seisma, kabiin tegi veel peaaegu uperkuudi seal. Vaatame seda. Nii, sai õigel ajal pidurdama, eks. Kui me nüüd jääksime sekundi võrra hiljaks, 14 meetrit on kus kohas? Kui me ütleme, et see on Fiat Multipla, siis 14 meetrit on umbes siin selle koha peal. 10 meetrit autost. No, ja kui me nüüd hakkame pidurdama hiljem, isegi, no ma ei tea, oletame, et siin hakkame pidurdama, siis see kiirus on ikkagi tükk aega veel üpris kõrge. Noh, ta mitte päris nii sirge joone, kui mitte tule, aga ta hakkab siin langema ja siis see lõpus läheb, see viimane ots läheb kiiresti alla. Sest siin on kiirusruudu seos, eks. Pidurdus maa kiirusruud. Et siis, kui me vaatame seda kiiruse ruudu võrrandit tagurpidi graafiliselt pidurdamisel, siis saame sellise kõvera, mis on natuke illustreeritud kujul siin tahvli peal praegu. Et mis selle
jutu ilmestamiseks, siis ikkagi point on see, et kui meil süsteem tuvastab ära selle momendi, et kuule, nüüd oleks õige aeg hakata juhile märku andma, lisaks sellele, et mingist hetkest hakkab see süsteem ise pidurdama, on siis see, et esimene asi on see, et pidurite kontuurides tõstetakse rõhk ülesse, ehk siis piltlikult öeldes pannakse klots vastu ketast. Ja nüüd, kui on näha, et me peame tõesti pidurdama hakkama, siis esimene aste sellel pidurdamisel on ütleme selline nõrk kuni keskmine pidurdus, mõni meeter sekund ruudus, pidurduskiirus. Ja kui on näha, et olukord läheb ainult halvemaks, ehk siis kokkupõrge oleks ilma pidurdamata vältimatu, lajatatakse pidurisüsteemis täispidurdust peale ja juht võib sekkuda, ta ei pruugi sekkuda, auto pidurdab ennast täielikult seisma või vähemalt suudab väga suure osa kiirusest alla tõmmata, et isegi kui seal peaks mingi kokkupuude tekkima, siis see kiiruste erinevus on ikkagi minimaalne, mida selles olukorras saab saavutada. Kunagi, kui need süsteemid tulid siin ka sõiduautode peale ja sai neid katsetama hakata ja tegime siin ühtede tudengitega proovisõitu linna peal ühe mudeliga, mis meile oli usaldatud siin ühe ürituse raames. Siis ma ütlesin, et näed, et sul on niisugune vägev asi peal, et ise pidurdab hoo kinni ära, eks ju, et proovisin, katsetasin ja täitsa töötas. Ja siis tudengid mõtlesid, et proovis ka järgi, nad olid parasjagu proovisõitu tegemas ja mina istusin tagaistme peal. Aga ta proovis seda, see on see Järve keskuse Vabaduse puiestee, hästi lauge kurv on paremas suunas. Ja ta proovis seda kurvis, aga autoradar ju vaatab kurvis alguses otse välja ja siis viimasel hetkel, kui sa keeras sinna foori alla ennast teiste sõidukitega samas suunas, et siis hakkas pidurdama, et ma juba tagaistme peal vajutasin kõvasti pidurit, et viimasel hetkel saime seisma ja tudeng ütles, et ta ei jõudnud pidurit vajutada. Auto pidurdas ennast ise ära. See ikka päris hirmus tollel hetkel, aga no siis tagantjärele tarkusena auto suutis ennast ära pidurdada ja jäime kõik ellu ilusasti, aga sellises kurvi situatsioonis niimoodi katsetada seda oma lõbuks ei maksa, et kui üldse niisuguseid katseid teha, pigem kasutada selleks õigeid vahendeid. Meil on ka olemas üks selline vahend, aga nendega on probleeme, mis probleemid tekivad. Teil ei ole õnnestunud seda katsetada veel siiamaani. Et varasematel kursustel on seda ikka tehtud. Mis probleemid tekivad? Pärast näitan veel järgnevates videotes on neid katsevahendeid. Siis tekivad samad probleemid. Kuidas see auto tuvastab ees olevat takistust? Kui paljudel sõiduautodel või veoautodel praegu lidarid peal? Ma ei tea üldse, et õiget lidarit oleks sõiduautode peal kasutuses või veoautode peal. pidi Mitsubishi 90-ndatel olemas, andis teada, kes on soovitud kaugel ees oleva autole. Nad võisid nimetada mingit toodet lidariks, mis ei olnud lidar. Et kui me räägime lidaritest, siis tegelikult lidaritehnoloogia on olemas, ta eksisteerib. Ka meie näiteks tudengi vormelimeeskond kasutab lidarit oma vormeli autonoomse juhtimisvõimekuse jaoks, et nad suudavad neid rajakoonuseid hästi tuvastada piisava kiiruse, sageduse, kauguse ja kõige sinna juurde kuuluvaga. Lidaritega käib kaasas omaette väga suured tehnoloogilised väljakutsed erinevates olukordades, kui sul päike paistab otse lidarisse või sajab tugevat kas vihma või lund või puulehed lendavad õhus või igasuguseid asju võib juhtuda, et see on omaette väljakutsed. Et need mured kõik ära lahendada, aga lidar kui selline, mis on levinud lidari tehnoloogilise nimetused, aga levinud tehnoloogiad, neid tegelikult veel tavasõiduautode ja tavaveokite või kommertssõidukite puhul ei kasutata, sest üks lidari andur maksab mingisugune 15 000 euri umbes. Praeguste tehnoloogiate juures on ka tulevikus väljavaateid, et need asjad muutuvad, aga räägime nendest siis, kui me lidarite juurde jõuame. Et
mis need teised variandid on, mismoodi me ees olevat seda takistust tuvastame? Radar ja kaamera, jah. Ehk siis peame kahe sõidu põhilise anduri põhjal siis kokku panema pildi, et mis, mis seal ees võib olla ja samamoodi vaadake, on kasutuses sellised pehmed takistused, eks ju. Et kui peaks juhtuma, et ei saa pidama, et siis pehme takistuse ei lõhu ära meie sõidukit. Aga ikkagi nendega on probleemid ja kui sa tahad poest osta, peaks hoopis teine programm käima, jah. See eelmise peale tagasi saab niimoodi. Et nüüd on see, et reklaame pole üldse, tuleb kohe järjest järgmine asi hakkab tööle. Kui sa lähed nüüd otsid, et tere, palun mulle üks pehme takistus sõidukatsete läbiviimiseks, siis öeldakse, et jah, saab küll, aga andke mulle nii mitu tuhat eurot. Mistõttu? Et sihuke lihtne telgikujuline või autokujuline telk, mitte telgikujuline auto, autokujuline telk või siis selline manneken, see võib 10 000 eurosid maksta. Miks? Väga lihtne põhjus. Meil tegi mõned aastad tagasi siin üks tudeng, diplomant, praeguseks vilistlane, tegi lõputöö, kus ta siis katsetas ka erinevate kommertssõidukite reageerimisvõimet mannekeenile ja ta tegi selle mannekeni vahtpolüsteroolist ehk siis sellisest, no mida diivani sisse pehmenduseks pannakse või see tavaline sihuke švammilaadne toode. Pani sellele särgi peale, püksid jalga ja pani ta kuhugile seisma mingi toe najale ja siis sõitis järjest otsa erinevate sõidukitega. Ja ükski sõiduk ära ei tuvastanud seda. Liiga summutatud materjal ära, siis võib teiega tooma. Väga hea, vaata, nüüd me hakkame jõudma tõele lähemale. Mille najal radar töötab, ega radar on ju mingi konkreetne tehnoloogia. Ja sellest me kohe räägime ka, mille najal ta töötab ja kuidas see tuvastamine käib, aga põhimõte on ju selles, et kui me radariga vaatame ees olevast takistusest läbi, ei saa olla loogiline, et see sõiduk seisma jääb, eks. Okei, kui meil on nüüd videobaasil siis tuvastussüsteem abiks, et me kasutame siis sellist terminit nagu inglise keeles on sensor fusion ehk siis erinevate andurite koos infot või koos toimet, koos mõju. Et me saame nende koostoimel teada, et okei, radar ei tuvastanud, aga kaamerast tuvastasime ära inimese kujuga objekti, mis järjest läheneb. Ehk siis tehakse ka kontuuride põhjal analüüsi, näiteks vaadatakse, et kui kiiresti kontuurid suurenevad pildi peal, selle rajal on ära võimalik tuvastada näiteks objekti lähenemine videopildis. Et peaks olema võimalik. Tegelikult on ju inimene suures osas koosneb veest. Ja vesi peegeldab hästi. Et tegelikult peaks inimese radari pilt olema tuvastatav, aga kui me kasutame selliseid mannekeene, siis te lähetegi sinna mannekeeni poodi ja ütlete, et palun, et üks inimese kujuga mannekeen, siis nad ütlevad jah, et see maksab nii mitu x tuhat eurot ja täpselt sellel põhjusel, et ta oleks täpselt kalibreeritud radari pildiga. Eks kui te panete tavalise inimese radari ette seisma või te panete selle mannekeeni radari ette seisma, siis nende radari pilt peab olema täpselt samasugune. Ja need on isegi, kas ta ei olnud mitte mingi ISO standardile kalibreeritud või oli mingi konkreetne selline mõõtühik või standardid, et mismoodi siis ja mida siis kasutatakse, on radari signaali peegeldavad materjalid selle mannekeeni ehituses. Ja sisuliselt, kui see mannekeen maksab mitu tuhat euri, ühe korra sõidate te autoga puruks, siis peate järgmise mannekeeni ostma, ehk siis see võib ka selles mõttes, aga ta on odavam ikka, kui päris tehnikat lõhkuma hakata või eriti hull oleks siin hakata elusaid katsejänesid kasutama, eks ju. Et sellised katsemenetlused ja mida ei tasu teha, mis on ka siin mingisugune video aastaid ringi liikunud, et kus inimesed seisavadki autole ette, auto ei tuvasta neid ja sõidetakse otsa, et seda ei maksa nagu oma lama peal katsetada. Ja
kolmas variant oli siis siin, ta ei ole nüüd vist kõige uuem aastakäiku siit välja ei tuvastanud, aga mulle meeldis see lähenemine, et ta on selline hästi pessimistlik, et on üks uudisteagentuur võtnud ette siis, et kuvada seda, et kuidas need süsteemid ei tule toime. Et noh, kuivõrd nüüd insener-teaduslik see lähenemine on, ma ei oska öelda, aga väga hea seeria siis nendest näidetest, kus süsteem alati igas olukorras ei käitu nii, nagu me soovime. Lives. Many new cars are equipped with sensors that can detect a pedestrian and stop automatically if the driver doesn't. But new research finds it's not reliable. How well do these systems work in real-world situations, like crossing the street? We found that in many situations, the vehicles struggle. Greg Brannon is with AAA, which tested 4 mid-sized sedans. In one scenario, a child darts out from behind 2 cars. 90% of the time, the technology failed to stop a vehicle traveling 20 miles per hour. Every time a car turned a corner, it hit the pedestrian. When a sedan traveling 20 miles an hour encountered 2 adults, it hit them 80% of the time. The results were even worse in the dark. The biggest thing that we uncovered is the fact that most of these systems do not work at night. And if you look at the situations where pedestrians are most vulnerable, it's at night. Earlier this year, the Insurance Institute for Highway Safety found most SUVs tested during the day were able to avoid a crash with a pedestrian or at least slow down. Brannon says the new technology should be embraced, given time to become more consistent. Are you better to have it, even if it doesn't work every case you'd like it to work in? Absolutely. These systems that have great potential. These are systems that are meant as a backstop to a really engaged driver. Automakers have agreed to put auto braking technology in almost all new cars by 2022. Experts hope it will be much better by then. Chris Van Cleve, CBS News, Washington. Et kõik need süsteemid, mis on niimoodi autode peale tulnud, on siis läbinud kindlasti ka sellise arenguetapi, et kui nad alguses laboris töötasid kindlatel tingimustel, siis mindi tee peale ja vaadati, et ikka päris kõikides tingimustes ta ei ole suuteline oma eesmärki täitma ja ei käitu alati nii, nagu ta peaks käituma. Eriti, mis oli siin see ümber nurga pööramise situatsioon näiteks. Aga samas, kui me vaatame hilisemat tehnoloogilist arengut, esiteks on uued radaritehnoloogiad ja teiseks kaamerapõhised tuvastussüsteemid, et need arenevad niivõrd kiiresti, et ma julgen tugevalt väita, et see videos väidetu on siin natukene aegunud, eriti näiteks kui siin üks mudel oli kuvatud, mis on näiteks radari kasutamise ära lõpetanud. Eks ju, et siis me ei saa enam võib-olla neil on mingid uued väljakutsed sarnased erinevate olukordade tuvastamisega, aga sellised lausotsasõidu juhud, et järjest 80% juhtudel jalakäijat ei tuvastata, ma arvan, et pigem on see autonduses ikkagi selline möödanik, et nii hullus olukord enam tänapäeval ei ole. Tasub natukene kriitiliselt suhtuda nendesse väidetesse, kuigi ei saa öelda, et nad täiesti valed on. Ja mis mulle üks lõpupoole siin ühe eksperdi siis arvamus meeldis väga, et kas on parem kui see, et meil need süsteemid on autol peal või mitte, siis igal juhul on parem isegi siis, kui see süsteem teeb vale tuvastuse, ehk siis vale positiivse, et arvab, et ees on mingi takistus, hakkab pidurdama, aga tegelikult ei ole. Parem lasta siis teinekord pidurdab ilma asjata, kui see, et ta jätab mõnikord asja pärast pidurdamata. Et pigem lasta olla siis nii-öelda üle ohutu kui see, et ta mingites ohtlikes olukordades ei tule juhil appi ja lõpuks me peame siis ka teadvustama, millest ma järgmine kord räägin natukene põhjalikumalt, on see, et juhiabisüsteemide, nende ohutussüsteemide puhul on juht alati vastutav isik kõikides liiklussituatsioonides, et me ei saa anda vastutust üle sellele ohutus- või juhiabisüsteemile, et kuule, et noh, nii nagu mul tudengid selle naha märjaks tegid, et seal ei pidurdanud foori all auto ise seisma. Tegelikult me ei tohi seda teha, me ei tohi anda autole üle, et me peame alati ise juhtima autot ja olema igas olukorras veendunud, et see sõit on ohutu. Ja kui ei ole ohutu, mis me siis teeme? Ei sõida, lõpetame sõidu ära.
paneme tee ääres ohutuled põlema ja on mingi kas tehniline viga või juht ei tunne ennast hästi, ei ole sõiduvõimeline, mis iganes, me ei pea sõitma hambad ristis ja ohtu kujutama või tekitama, et pigem ikkagi läheneda selle selliselt. Nii, haridusportaali tähtsamad näidisvideod on üle vaadatud, siis lähme loenguprogrammiga edasi. Ja räägime asjast. Nüüd ta tahab neid uuesti koos reklaamidega näidata, võrme vaatame. Ehk siis aktiivne pidurdussüsteemi erinevad etapid, mida me siin ka tahvli peal juba natukene videotes nägime, eks ju, et olukorra tuvastamine. Ta pidevalt hindab siis ümberpõike pidurdusaja suurust ja vajadusel annab siis erinevad signaalid või tegevused teostab siis kas kuni täieliku pidurdamiseni. Et see on kirjanduses ka väga levinud erinevate tootjate poolt, mis need täpsemad seosed seal on. Aga kui me vaatame siis radarite poolt, et mis võimaldavad seda ees olevat distantsi, kui me räägime automotive radarist, siis jällegi ma tahtsin rõhutada uuenduslikke tehnoloogiaid ja nüüd, kui te vaatate, uurite erinevate sõidukitootjate selliseid viimaseid sõnu, ma toon paar erinevat näidet. Esimene on siis Boschi tehnoloogia, mis on nüüd mitte lihtsalt automotive radar, aga on ette pandud kaks terminit, üks on 4D ja teine on imaging. Ja see imaging radar, nii palju kui ma nüüd olen uurimistööd teinud ja kaevandanud erinevate tootjate näidete põhjal, siis ta ei ole tegelikult pilti tegev radar, ta ei tee mingit sellist, nii nagu me foto mõttes oleme harjunud, et me teeme ümbritsevast pildi ja näeme, mis seal täpselt oli, vaid mis selle imaging radari puhul on siis erinevat, on see, et ta resolutsioon kui selline on oluliselt täpsem või suurem kui nende vanade radarite oma, ehk siis meil on võimalik tuvastada seal, kus me ennem nägime ühte suurt mulli radari pildi peal, nüüd meil on selle mulli sees võimalik tuvastada erinevaid objekte veel, ühe mulli sees väiksemad mullid, et me saame aru, et ma pärast toon mõne näite ka, et kuidas see välja näeb. Et me suudame tuvastada palju täpsemalt erinevaid objekte, erineva kiirusega liikuvaid objekte, paigalseisvaid objekte, et on siis see radaritehnoloogia jälle mingisuguse sammu võrra edasi astunud. Ja mõned tehnilised parameetrid, kandesagedus ikkagi tänapäeval liigub sinna 76 ja kuni mõningatel juhtudel 80 gigahertsini. Et kui siin on erinevates uurimistööde gruppides on välja toodud, et siin 24 gigahertsi ja mis sinna vahepeale jäi veel mingisugune sagedus, mida kasutati, et need tegelikult hakkavad vähenema. Et pigem liigutakse kõik sinna 76-7 kanti, et üks radaritehnoloogia on hästi tööle saadud ja ta järjest paraneb, järjest täpsemaks, järjest kiiremaks, võimekamaks see radar muutub, et kui ennem oli see auto ees keskel üks tähtis radariandur, mis vaatas ette, siis nüüd seda sama radarit tegelikult kasutatakse igas suunas vaatamiseks juba. Ta oma suuruse mõttes on kompaktsemaks muutunud ja mitte ta ei vaata ainult nüüd auto taha külgede peale, vaid ta vaatab auto ees külgede peale. Et meil on juba auto ümberringi kõik suunad selle sama radariga kaetud, mis ei vasta tõele kõikide autotootjate puhul, lähenemised on erinevad, aga see suundumus on selles suunas, et võtame selle ühe sama radaritehnoloogia ja vaatame see aga 360 kraadi ümber auto, sest ta juba töötab piisavalt hästi, et me ei pea erinevaid radareid arendama erinevate sagedustega, erinevate kauguste peale vaatamiseks, vaid me saame kõik ühe sama tehnoloogiaga ära teha. Ja suhtelise kiiruse eristus on tegelikult õige sõna, ma panin sinna resolutsioon lahenduseks, aga eristus on siis võib-olla täpsem. Mida see tähendab? Et kui ees olev auto sõidab näiteks 25 meetrit sekundis, meie sõidame 30 meetrit sekundis, läheneme talle, et me tahame radariga mõõta ees oleva auto
suhtelist kiiruserinevust, eks ju, et siis me teame, et me saame seal suurusjärgus 0,1 meetrit sekundis suhtelise kiiruserinevuse välja mõõta. Te arvate, 0,1 meetrit sekundis on täpne kiiruserinevuse mõõtmine? Noh, ta tegelikult on ikka päris täpne, eks ju. Kauguse mõõtmine, ma eeldan, et need alumised ja ülemised piirid on siis see, et kui see on see lähim kaugus, mis ta tuvastab ja pikim kaugus, mis ta tuvastab, eks ju, et siis kui see pikim kaugus on seal 300 meetrit, et siis 300 meetri peale see mõõte täpsus on seal suurusjärgus pool meetrit. Et kas ta nüüd on 295,5 või on ta 300,0, noh, see ei oma ju palju tähtsust selle vaeva peale, et see protsentuaalne suhteline mõõtmisviga on ikkagi väga madal. Ja tegelikult on radari puhul üks hästi oluline, autoradari puhul hästi oluline parameeter on nurga mõõtmine. Nurka mõõdetakse kahes suunas. Nurka mõõdetakse üles-alla ja vasakule-paremale, eks. Et kui me vaatame radari kesktelg, on autoradari puhul väga täpselt paika pandud ja kuidas seda paika pannakse. Kes on auto peale radarit paigaldanud ja seadistanud? Seal on Nõmme protsess, pannakse peegel, siis punktid maa ja nii edasi. Nõmme protsess oli. Ütleme, et see Nõmme protsess on väga täpselt paika pandud kindlal põhjusel, sellepärast et selle autoradari paigutus auto peal ju määrab ära selle, et kuhu suunas ta vaatab auto kesktelje suhtes. Meil on autol on kesktelg. Ta ei pea olema, see radar ei pea olema alati auto kesktelje suhtes ideaaltsentris, ta võib olla ka tsentrist väljas, aga me peame sellega arvestama siis, eks ju. Et auto kesktelje suhtes, oletame, kui see radar on täpselt tsentris, siis vähe sellest, et ta vaatab auto liikumistelje suhtes otse, et siis me saame vasakule-paremale nurkasid mõõta, et kus teine objekt võib asuda. Me peame ka üles-alla hindama väga täpselt seda radari kesktelge, et radar peab vaatama täpselt otse ette, eks ju, et kui ta vaatab natukene alla või natukene ülesse, siis 100 või 300 meetri peale on see viga juba väga suur. Meil ei ole mõtet ju vaadata mingi 20 meetrit maa sisse või samamoodi mingi taevasse vaadata, et kuidas lennukid lendavad, et meil on vaja ikkagi teisi autosid ja objekte tuvastada, mis tee peal sõidavad. Et selles mõttes on need väga olulised ja esimene samm on füüsiline seadistus, eks ju, et see radari paigutus peab olema auto kere küljes täpselt nagu on ette nähtud. Osadel sõidukitel on isegi olemas reguleerimiskruvid radari nurga täpsemaks seadistamiseks kommertssõidukite puhul. Auto ninas siis kuskil seal märgi all on tavaliselt see radar, siis selle radari jämedaks seadistamiseks. Ja siis tehakse peenseadistus tarkvaralise korrigeerimisega. On variant, et kasutatakse neid sihtmärke, peegleid, nagu siin välja toodi, mida me tahaks paari nädala pärast laboris ka katsetada. Või teine variant on tehakse sõidu ajal korrigeerimine, ehk siis tegelikult need uued radarid saavad juba ise aru, kuhu nad vaatavad, kui me lähme tee peale sõitma, et siis paar minutit diagnostika mode'is või selles seadistuses sõidetakse autoga ja ta suudab endast ise paika ära korrigeerida, et see viimane peenhäälestus, mõned kraadi osad, et ta kalibreerib ennast täpselt paika, et kus see sõiduki keskkelg on ja saame siis täpse radariga ringi sõita ja täpselt hinnata objektide suhtelist kiirust, kaugust, asukohta sõiduki suhtes, et sellised huvitavad radari omadused on. Nüüd on üks arenduskomplekti näidis, mis ma leidsin Infineoni tootevalikust, on siis, kes tahavad neid sõiduki radarisüsteemi arendada. Ta ei ole see lõplik radari moodul, mis läheb autole külge, vaid see on selline natukene lihtsamas korpuses komplekt, aga ta on hea näide siis sellest, et siin on olemas juba RJ 45 pistik, mis tähendab seda, et me võiksime kasutada siin ka Ethernetti ja tegelikult ongi ette nähtud antud moodulil Etherneti kasutamine kuni 1 gigabitt sekundis. Ja mis mulle sellest tootekirjeldusest veel silma jäi, oli AES või siis SHA, mis ta eesti keeles on?
küberturvalisusega seotud siis temaatikad ehk siis selle info, mida me edastame autovõrku krüpteerimise võimekus. Ehk kui me võtame siis selliste võrgus olevate tarkade asjade poolt edastatava informatsiooni, me tahame olla kindlad, veendunud, et see radarimoodul, mis meile seda infot edastab, et see on ikkagi see õige radarimoodul, et keegi ei valeta meile sinna võrku midagi ja keegi ei saaks ebatervelt seda infot pealt kuulata, et siis meil see info võiks liikuda auto Etherneti võrgus ikkagi krüpteeritud kujul ja mida see tähendab, on see, et sellesse moodulisse on sisse ehitatud siis ka need krüpteerimise moodulid riistvara kujul, et eraldi selle juhtkiibi või protsessori sees on mingi osakond, mis võimaldab seda asja efektiivsemalt läbi viia ja teha, eks ju. Et sellised on need siis tänapäevase radari väljakutsed. Kõik muidugi ei kasuta Ethernetti, on ikkagi CAN, Flexible Data Rate kasutuses ka juba tihti, et mitte lihtsalt CAN, aga natuke kiirem variant. Aga suures plaanis tulevikus autos ikkagi kõik asjad on Etherneti järgi ja sellega võiks tuleviku väljavaadetes arvestada. Ja nüüd, kui me vaatame teist sellist vaatepilti samale moodulile, et siin on näha ka siis erinevad sellised osakonnad, mis selle radari sees võiks olla, et on väljasaatmiskanalid antenni kujul, et üks nendest moodulitest on istub antennide otsas, saadab antenni kaudu seda millimeeter lainet välja või ta oli millimeeter laine, mitte mikrolaine. Ja teisel puhul on siis meil 4 vastuvõtvat kanalit, mis kuulavad seda lainet. Muidugi siin on omaette signaalitöötlusega huvitavad väljakutsed, et kui me ei saa sama antenniga väga kergelt saata ja vastu võtta samaaegselt. Ja kujutate ette, kuidas antennist saaks välja saata ja vastu võtta samaaegselt informatsiooni. Sest elektrilist pinget peame antennis tekitama, et elektromagnet välja mõjutada, et saata see elektromagnet välja mõju levima väljas. Ja, kuidagi selgitada seda. Siis me ei saa ju samal ajal kuulata, et mis seal toimub, kui me saadame. Et siis on need eraldi antennid, eks ju, saatmise vastuvõtmise antennid ja paralleelselt 4 tükki. Miks need 4 on auto puhul ühes radaris? Seal läheb see sama teema, et kui me tahame tuvastada nurka, et kas asi asub kuskil üleval, allpool, vasakul, paremal asimuudi või siis selle vertikaalnurga tuvastamine, eks ju, et siis nende radarilainete tagasipeegeldumise faasinihete ja väljasaadetava lainete selle inglise keeles on beamforming ehk siis lainevoo, ütleme sellise kujundamisega, väga huvitavate algoritmidega on võimalik siis tuvastada neid erinevaid suundasid, nende tagasipeegeldunud lainete erinevustest tulenevalt nendes erinevates antennides. Sellised huvitavad kirjeldused ja seosed, aga tegelikult see on väga, kui süviti minna, et väga selline sügav teaduse teooria, mismoodi need radarid täpselt toimivad ja mismoodi tuvastatakse, siis tekib ka järgmine küsimus, et kus me teame, et see laine, mis me välja saatsime, mis ajal me ta välja saatsime. Ja kui me nüüd kuulasime, et tuli see laine tagasi meile, et mis hetkest ta pärineb, et kuidas me selle omavahel ajal, sest me peame mõõtma aega, mis kulus selle laine levimiseks takistuseni ja tagasi. Aga me saadame pidevat signaali välja nendest antennidest. See on teine asi. Aga vaata, kuidas me tuvastame seda, sest hästi jällegi selline lihtsustatud näide, et kui me kujutame ette, et see laine levib
ajas selliselt. Jõuab takistuseni ja joonistan siia allapoole, peegeldub tagasi. Siit saadame välja, siin kuulame. Kuidas me teame, mis ajal me selle laine siit välja saatsime? Kõik näevad samasugused ju välja. Aga me saadame pidevalt välja, pidevalt kuulame. Ei saada, muidu oleks teine variant see, et saadame välja mingisuguse impulsi ja kuulame, millal see impulss tagasi jõuab ja siis saadame järgmise impulsi välja ja kuulame, millal järgmine impulss tagasi jõuab. Nii nagu tehakse ultrahelianduritega autode puhul. Ehk siis lisaks sellele, et sellel on see 76-77 gigahertsi, mis iganes sagedus, kandesagedus on, siis seda kandesagedust, mida sealt saatmisantennidest välja saadetakse, seda moduleeritakse. Ehk selle kandesageduse sisse kodeeritakse informatsiooni erinevate meetoditega. Ma isegi ei tea, mis see viimane sõna on, peab jälle teadusuuringuid lugema, et mis need viimased moduleerimistehnoloogiad on. Et kasutatakse siis erinevaid moduleerimistehnoloogiaid, et me seda infot ei kordaks kaeas, et kui me kogu aeg saadame vaheldumisi näiteks ühtesid ja nullisid kodeerime sinna sisse, me lõpuks ei saa aru, kus need ühed ja nullid, mis ajal nad seal tulid, vaid on natukene pikemad, mitte korduvad informatsioonijadad, mida saadetakse ja siis me saame teha korrelatsiooni analüüsi, et vaadata, et mis ajal me seda tagasi peegelduvat signaali, mis ajal me seda jada välja saatsime ja me näeme seda ajalist erinevust. Et üks meetod on siis selline, aga neid meetodeid on erinevaid, et see ei ole ainukene, mida siis kasutatakse. Järgmine pilt, mida ma tahtsin näidata, on siis ka üks selline arendustööriist, mis näitab natukene sellist radarite layout'i, et tegelikult oli siin selle pildi peal oli ka natukene näha, vaatame, kui sisse me siin zoomida saame, et siin on näha siis selle korpuse sees on olemas meil esimene plaat plastikust, mis seda radarisignaali ei mõjuta. Mingi tihend on siin vahel, eks ju, et kui ta meil on kuskil auto peal kasutuses, et vesi ja värk sisse ei tuleks. Ja siin on olemas üks vaheplaat, ma eeldan, et see on metallist, kus on olemas sees väikesed avad ja siin väikeste avade taga, iga ava taga on siis üks antenni koht, eks ju, et 4 saatmisantenni, 4 vastuvõtmisantenni ja ülejäänud asi on siis metalliga kaetud, et see tagasi peegelduv signaal ei mõjutaks meie trükkplaadi peal olevaid radasid, sest muidu need rajad ju töötavad samamoodi, nagu need antennid püüavad kõik selle müra kinni ja segavad meie elektrilisi signaale, mida me mõõta tahame siin erinevates etappides. Ja siis need antennikesed ongi need väikesed jublakad, mida me siin näeme, et need on trükkplaadi sisse töödeldud rajad, mis on otsapidi ühendatud siis kiibiga, mis signaale saadab ja vastu võtab. Ja reeglina siis saatmise vastuvõtmise osakond on eraldi kiip või kiibi osa, mis suudab siis seda analoogsignaali, seda powerit sinna sisse panna ja vastu võttes seda töödelda, võimendada ja nii edasi. Ja siis on teine osakond, mis siis üldist seda radari tööd juhib ja neid signaale ka analüüsib, ja pärast lõpuks võrku edastab, et see raadio osa ja see digitaalne osa, need on kiibi mõttes on nad ikkagi natukene eraldatud reeglina, et need päris üks kiip ei pruugi olla, nii nagu siin järgmise pildi peal oli ka näha. Et selline see füüsiline layout võib olla ja see radar läheb järjest kompaktsemaks, järjest teravamaks, järjest paremaks ajas ja võime neid kleepida ümber auto, praegu juba julgelt 4 tükki, 5 tükki, 4 tükki vaatavad nurkades, diagonaalis välja ja üks vaatab siis keskelt otse edasi. Et tulles nüüd tagasi selle pildi juurde, et siin on see sama asi siis natukene paremini laiali laotatud, et on näha, kuidas siis selle trükkplaadi peal siin on kasutuses vist isegi 4 juhtkiipi tundub olevat, et iga kanali jaoks on olemas siis eraldi kiip, kus on siis siin trükkplaadi peal on need
rajad ja antenni osad on siis siin all ja üleval need ruudustikud, mis siin paistavad, et see on nagu see füüsiline antenn, mis siis seda radari signaali välja saadab või vastu võtab ja siis nad radade otsapidi kiipidega ühenduses, et antud juhul on ta sellise kujuga siin selle hindamismooduli peal. Et sellega on võimalik siis sellist radari tööd lihtsasti katsetada ja proovida. Üks huvi pärast võiks isegi meile ka siia mõne katsetamiseks võtta, aga nende igasuguste katsetamistööriistadega, kas selline või siis mida me siin eelmise pildi peal nägime, et nende tööle saamine on alati tohutult keeruline, et kõik on justkui kirjade järgi hästi lihtne, aga siis hakkad neid erinevaid programme alla laadima, käima panema, saab välja, et mingid driverid ei ole või mingid versioonid ei ühildu või mingisugused muud asjad, paned USB kaabli järgi sellele asjale või siis võrgukaabli, siis ei saa ühendust sellega, sest programmis ei ole mingid seadistused õigesti ja nii edasi, et lõpuks võib olla päevi või nädalaid lihtsalt selleks, et saaks nagu asjaga ühendust, pluss siis see, et pärast seda asjaga ühendus ära, et siis on vaja ka ju mingit programmi, et mida selle peal jooksutada ja siis tema programmid ei pruugi seal peal jooksuda, sellepärast et jälle versioonid ühine ja nii edasi, et igasugused väljakutsed. Ehk siis vaja sellise tööriista tööle saamine arendamise või õppe eesmärgiks on võib olla üpriski suur väljakutse. Olen siin erinevate programmeeritavate moodulitega olen katsetanud. Siis, mida ma ennem tahtsin ära markeerida, mis puudutas siis seda resolutsiooni küsimust, et kui meil on selline situatsioon, see on näidissituatsioon, see tähendab, et see ainult selles olukorras kehtib, aga see iseloomustab seda hästi, et kui me vaataksime vanakooli radariga sellisesse tunneli auku sisse ja peaksime tuvastama selle ees oleva sõiduki, siis meil ei õnnestuks see, sest see vanakooli radari resolutsioon ei ole niivõrd täpne. Aga kui see uue radari resolutsioon näiteks 100 meetri peale annab piisavalt suure täpsuse selle sama nurga eristuse mõttes, et me suudame üles-alla seal alla 1 kraadi eristada ja vasakule paremale samamoodi, siis on võimalik tuvastada ka näiteks selle tunneli seinte ja selle tunneli ümbritseva asja seest on võimalik tuvastada ära ka eesliikuv näiteks sõiduk, mida vana radaritehnoloogiaga ei olnud võimalik. Ehk siis see imaging radar, mida ta tegelikult tähendab, on see, et ta resolutsioon on aetud täpsemaks ja paljuski tänu siis selle, et see sagedus ise ei ole muutunud, aga selle laine väljasaatmise modulatsioonid ja tehnoloogiad, mismoodi seda tehakse, sama see beamformingu teema ja siis see tagasipeegelduva laine analüüs ja sealt informatsiooni välja juurimine, et need algoritmid on läinud paremaks ja täpsemaks ja me suudame rohkem infot eristada ja see annab siis ikkagi nii-öelda uue võimekuse nendele tänapäevastele radaritele. Ja kui me nüüd peaks vaatama sisse sellisele tänapäevasele radarile, et mis erinevad osakonnad sealt leiame, siis on sama antennid ehk siis füüsilised seadmed metallist, mis elektromagnet välja piltlikult öeldes siis kuulavad või mõjutavad, saadavad või võtavad vastu. Siis nagu me näeme siin RF analoog subsüsteem ehk siis raadiolainete analoog osakond, mis tähendab seda, et selle kiibi otsas sisuliselt või kiibi peal isegi, kiibi otsas ja trükklaadi peal on antenn, aga ülejäänud osakonnad kõik on meil juba siin ühe selle kiibi sees, vahepeal võib olla kiibi väliseid mingisuguseid vahetükke ka veel, aga pigem on need juba kõik selle kiibi sees on olemas siis signaali töötlusosakond, ehk siis neid saadetavaid ja vastuvõetavaid elektrilisi signaale töödeldakse, analüüsitakse, digitaliseeritakse, nagu me näeme siin analoog digital converter, eks ju, et
see, mis me siin mõõdame pingena, me mõõdame midagi seal, mingisuguse elektrilise pinge suuruse, siis siin peale seda ADC-d on ta juba ühtede nullide kogum, aga see ühtede nullide kogum saab olla ju mingisuguse ajalise mitte ajalise resolutsiooniga, aga ajalise sammuga, ehk ta on diskreetne signaal ajas. Et analoogsignaal on pidev, ta muutub pidevalt, siis me võtame sealt ajas mingisugused, eestikeelne termin on võend, ingliskeelne termin on sample, ehk siis võtame mingisugused sample'id ajas ja kirjutame endale mällu siis mingite ühtede nullide kogumikud, et mis oli mingil ajal elektripinge selle anteeni peal, piltlikult öeldes. No tegelikult seda kohe ka suhteliselt palju töödeldakse siin erinevate signaalitöötlusalgoritmidega ja lõpuks on meil siis mingisugune juhtkiip, mis siis edastab seda infot meile sobivatesse võrkudesse sobiva sagedusega, et kas sees on mingeid takistusi, kui kaugel need takistused on, mis nurgal nad asuvad, mis nende suhteline kiirus on. Ja kui me edastame sellise informatsiooni võrku, siis mõni teine süsteem, nagu näiteks hädapidurdussüsteem, võib ju selle üles korjata ja aru saada, et okei, ees oleva takistuseni on pidurdusaeg vähem, kui meie sõidukiirus praegu ette näeb, et siis peaks hakkama hädapidurdussüsteemi näiteks rakendama või midagi taolist. Et nii on, eks siin muidugi palju igasuguseid lisavõimalusi, diagnostika teemasid, mida me ei jõua käsitleda, aga üldine selline radari sisehingeelu võiks midagi taolist välja näha. Ja teine pool, mis puudutab siis seda edastatud signaali kuvamist mingisugusel kujul, et kui on sellised skeemid kuskil, et mida me siin skeemi peal näeme, et küsimus ongi siis selles, et mida see radar näeb. Siis see radari tegelikult tuvastusresolutsioon, et kui me räägime mingitest takistustest, me oleme ajas teinud mingisuguse signaali välja saatnud, ta on meil tagasi peegeldunud ja me oleme tuvastanud, et asub esiteks mingisuguse see ei ole mitte nurga all, vaid siin on antud juhul siis suhteline kiirus ehk siis kaugus ja suhteline kiirus, jah. Et asub mingisuguse kauguse peal, näiteks on siin 25 meetrit on see vasakul pool olev täpp, eks ju. Et see siin kaugus 25 meetrit ja suhteline kiirus erinevus miinus 20 meetrit sekundis. Ehk siis, kui me tõlgendame seda selliselt, et miinuskiirus on meist aeglasem, siis see tähendab seda, et me jõuame 1 sekundiga selle ees oleva takistuseni. Ja teine, vaatame, on siin 45 meetrit, suhteline kiirus 0. Ehk siis sõidab võib-olla meie ees 45 meetri kaugusel sama kiiresti, kui me ise sõidame. Et niimoodi saaks seda graafikut tõlgendada. Teine vaatepilt, ma eeldan, et see kuvab seda sama 2 takistust, mis siin oli, on siis külgsuunaline, üks on meil täpselt otse ees, teine on natuke paremal pool ja kaugused, need vist ei ole samad takistused, et siin kui õigesti tõlgendada, et siis ta võib olla siin 80 meetri peal nende takistuste kaugused, võib-olla mingid muud takistused või siis ma ei oska seda õigesti lugeda. Et mida rõhutada siis et mis selle radari signaali olemus on, ehk siis mida radar näeb, eks ju, me peame mõtlema selle peale, et mis on see signaali meedium, mida me kasutame, mis on nende sagedustest tulenevad ja siis nendest tehnoloogiatest tulenevad eripärad, et mida ta on üldse võimeline tuvastama ja mis sagedusega või kui tihti ajast on võimeline midagi tuvastama
nendest erinevatest füüsikalistest omadustest tulenevalt. ja rääkides siis füüsikast, see ongi üks selle õppeaine suunitlus ka kõrgkooli füüsika punktide ülekäimine, mis on füüsika ainekavas, on ka elektromagnetlaine käsitlus sees. Et rääkida siis elektromagnetlainest endast, kui me vaatame sagedusspektrit, mis sagedustest me räägime, võrreldes näiteks helilainetega, mida me vaatame mõni järgmine kord. Et kui me räägime 78 gigahertsi, kus need 78 gigahertsi asuvad, umbes, kui siin on 1 giga, ja see on megahertz, gigahertz, kuskil siinkandis. Et erinevad nähtused, mida me siis ajas näeme või tajume või ei taju, et kui me paneme nad siia elektromagnetlaine sagedusspektri peale, et siis hakkab ju meil see pihta raadiolainetest, mingi hetk jõuab mikrolainete spektrisse infrapunalained ja siis sellest sagedusspektrist üks üliväike osa on see, mida me tajume nähtava valgusena. Me tajume veel võib-olla siin infrapunavalguse spektris nähtava valguse lähedal natukene mingit väikest diapasooni soojuskiirgusena, eks ju. Ja siis on ultraviolettröntgen. Röntgenit väga ei tahaks tajuda, eriti gammakiirgust väga ei tahaks tajuda. Et gammakiirgus on juba väga ohtlik. Paraku seda ikka levib, aga õnneks looduslikult mitte väga palju. Et ühest küljest meil sagedused, eks ju, lähevad järjest suuremaks. Mingist hetkest alates on need meie jaoks hoomamatult suured, aga teisest küljest jällegi laine pikkus läheb järjest väiksemaks, et kui me räägime sellest tavalise siinuslaine ühest täisperioodist, et kui me teda mõõdaksime ajas, et kui pikk see laine on, siis me teame, et elektromagnetlaine levimise kiirus on ümmarguselt 3 × 10 × 8 meetrit sekundis, eks ju. Et kui pika maa ta ühe perioodi jooksul levib. Võtame mingisuguse tavalise raadiolaine sageduse, näiteks 100 megahertsi. Kui pikk on 100 megahertsise raadiolaine pikkus? Ma ei mäleta, kas see oli eksami küsimustes laine pikkuse arvutamine. Peaks panema igal juhul, kui ei ole. Aga siis kindlasti on eksami küsimustes selline küsimus, et kui meil on radarilaine lennanud mingisuguse aja takistuseni, siis kui kaugel see takistus asub. Ja kui meil on näide, et see levimisaeg on 1,5 mikrosekundit, siis kui suur on see kaugus D?
tulemuseks saate? paneme tahvli peale pakkumised kirja. mis pakute? esimene pakkumine 225. mida veel pakutakse? tegelikult on suhteliselt põhikooli matemaatika. aga millegipärast on nii, et kes esimest korda eksamil seda ülesannet näeb, ei suuda ära arvutada. Ülilihtne. tegelikult on isegi peast arvutamine. kui nii-öelda nullid tagant ära taandada, et siis ei ole väga palju aritmeetikat vaja teha. pakub keegi veel midagi? või saavad kõik sama tulemuse või? Nad pakuvad seda, mida juba keegi ütles. et kas eksite mõlemad või võidavad kõik, vaatame. tegelikult on tõesti 225 meetri kanti. ehk siis mille vastu ei tasu eksida, on ühikute teisendamine. et alati nagu kunagi põhikoolis räägiti, et algühikuteks teisendada suurused, et siis on lihtsam. saab ka teha tehteid niimoodi, et viime samadele alustele astmed, et kõik paneme näiteks seal giga siis 10 astmel 9 või siis mikrosekundit teeme omakorda pikosekunditeks, et siis peaks ka kuidagi sealt välja tulema, et on võimalik natukene numbritega mängida, aga kõige lihtsam on need ikkagi samadele alustele viia, et siis saab või algühikutesse viia, et siis on hea lihtne arvutada. nii, aga me oleme vahemaa määranud. mis oli teine asi, mida radar oskas teha? see ei olnud ju ainus trikk, mida ta oskas. suhtelist kiirust oskas ta ka hinnata, et nüüd on küsimus selles, et kui on radariga välja saadetud see baaslaine on meil kindla sagedusega, nagu näiteks 76,5 gigahertsi, siis see laine peegeldus ees olevas sõidukis tagasi 5 kilohertsi kõrgema sagedusega. millal see olukord juhtub? kui ees olev sõiduk on meist aeglasem, siis järelikult tagasi peegeldunud lainesagedus suureneb. ehk siis meie poolt välja saadetud radarilaine jõuab iga aja tagant ees oleva sõidukini kiiremini. ta peegeldub tagasi tihedama sagedusega, kui me ta välja saatsime, ja need on omavahel lineaarses seoses, nagu see valem meile ütleb, siis me saame sellest tuletada otseselt ka sellest sageduse erinevusest ees oleva sõiduki suhtelise kiiruse erinevuse. ja nüüd ongi see küsimus, et kui see sageduse erinevus on 5 kilohertsi, milline on suhteline kiiruste erinevus? see on ka eksami küsimus. ja kohustuslik küsimus kõigile, vahet ei ole, palju te grupide punkte saate, see on kõikidel eksamis sees.
kes arvab, et mingisugune vastus on käes, võib juba kõva häälega välja öelda. Paneme tahvlile jälle pakkumised kirja. Üheksa koma kaheksa pakute. Üheksa koma kaheksa mida? Meetrit sekundis. Mis veel pakutakse? 2,72 kilomeetrit tunnis. 3,4 Mida? kilomeetrit tunnis. Veel? Et aeg on nii lühike või? Või mis asi? Et tund saab läbi, et siis käib kahvel. 9,8 korda 3,6 oleks nagu see, mida võiks soovita ümber muuta pakkumist. Aga mina luban muuta seda pakkumist, et kui meie sõidame 90 kilomeetrit tunnis, siis kiiruste erinevus arvutusest võiks olla 35 kilomeetrit tunnis ehk seesama 9,8 meetrit sekundis oli täpne pakkumine. Ehk siis eesolev sõiduk peaks sõitma kiirusega 55 kilomeetrit tunnis. Et saab arvutada välja küll nende füüsikaliste suuruste erinevuste järgi, aga kujutage ette 76,5 gigahertsi, siis selle sageduse juures me peame tuvastama
sageduste erinevust 5 kilohertsi, et see on väga-väga väike suhteline erinevus, eks ju, et millised need elektroonilised meetodid on, mismoodi seda tuvastada, seda sageduste erinevust, et esiteks me peame sageduse tuvastama ja teiseks selle erinevuse ka, et on nagu omaette huvitavad väljakutsed, et kuidas see raadiotehnika toimib ja töötab. Aga sellega tõmbame tänase loengu siis kokku ja näeme järgmine kord.